Yazi i-KFC iqhamuka Ngisile phakathi sekanyeni mntana. Phathi umama umbone umphathe kahle. Cabanga sikhuluma lento khona ba. Yini ichazile ngayo? Dog kubiyena. Ayo, you should put back with another one. Qalele yagqilaza. Yebo futhi ngihambile ngaye eBethlehem. And guess what? Hlangane nomuntu engangakaze ngambona. So be tapped in nibuke. Yeah. Hey yo, YouTube njani namhlanje I'm about to see my friend. Yeah, siye khona ke. Yeah, so bona umngani wakhe, so uthini since sizobona umngani wakhe? Ah, ngithi shout out to you niggas. Correct. Phathi umama umbone umphathe kahle. Umphathe kahle? Ah, umphathe kahle. It's a harsh world. Yebo, cabanga sobona iXhosa, sobona umZulu, sobona ini? Into different, bro. The different. Kakhulu, different. Phela nathi musukulika everything phela. Don't leak everything like Oh. ngicabanga kwakho nje wena. Mbo. Dog, lento ezayo. Hey, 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 hey. Yazi uheli. Lento ezayo uheli, dog. Heli. Oh. Uma cabanga sikhuluma lento khona ba. Oh, heli. Thanks, dog. Sifaka umute, sifaka umute. Ah, Sifaka chill, umute, chill. sifaka umute, sifaka umute. Yazini asenze kanjani? Akavela ivelele nomama. Ave yena. Okay, yena uzovela manje. Okay, mafuna mazo kwasho. What can you say? Dog, I feel I've been waiting for this moment for a very long time. Sengijahile ukukhuluma, Nkosi yami. Hey, angazi ngithini bafethu, kodwa ya. Uma umuzo uqala ngombuza wona. First question ngombuza wona. Now, dog, how was your day? Yabo. Ubuza impilo nje, mfethu. Yabo, ayikho into etheni. Ayikho into etheni. Uqala. Monile ya mama le. Oh, hey man, hey. Nah, ngicabanga dog. She's fine. Dog, you. Ngisile phakathi sekanyeni mntana. Pull up, pull up, pull up, pull up. Pull up, pull up, pull up. Mtshelani, mtshelani, dog. Aphela anga like anginayo airtime ngifanele nje I'm on camera. I'm on camera. Did you know? I got something for you, Cabang. Cabang KFC done. TikTok. Yazi KFC come again. Eh done. Eh? Oh yeah, KFC come again done. That's not like your new. Done, it's a video for my content YouTube. Zongkek. Anton ngkek done. Hello, Hello, how are you? What's your name? Say something to my YouTube channel. Here's your thing here. Ngiyabonga bhuti wabami. Bonga mina, yes? I'm sweet Django Moba, teach them the costa. Kodwa wethu siyabonga ukuthi ufikile ukuthi uzobona mfethu. This is my brother. Siyababala ukuthi qala khona. Azoba kuphane ke. Wena ukhulumela njengomunye umuntu manje angazi ukuthi ubani yabo nje. Wena bana wethu ngiyaphamisa ukubona mfethu something. So wenza ngani ke? It's something. Do you feel sithi ubone umngani wakho Albina and what? Angazi bachazani kodwa nje futhi ngimnandi, ngi-happy futhi. You happy that? Ngichazile, bye. Okay, so zolala kanjani? Zolala kanjani namhlanje? Awusichazele, boy. Uzophupha mnandi-ke ke mfethu, ayibi. Uzophupha mnandi that? Yenye ngempela into, dog, ya. Ibhino. Iphini? Akafani nabanye, dog. Eish, Abani abani? right kakhulu. Ey, Right kakhulu. kakhulu. I own it. Yini kuchazile ngayo? Dog, kubiyena nje. Everything. Yakhe, dog. Nesakhiwo sakhe, dog, we. Akuyingane. Uphethe i-hour glass. Uphethe futhi into. Awu, Into mfethu. yokuhlala. Yokuhlala. Everything is on, Ihuthi dog. iyashayeka. Iyashayeka. Mina ngibona ulusmall kodwa nje dog. Ngibona ulusmall nje. Ah, Ah, kodwa into ebambekayo. right, awu, Iphethe futhi into uyabambeka, dog. Yababeka. Awu, uqondile. Right. Ayilayini mfethu, angifuni ungasho, ngichazekile fana. Mama, shout out. Okay, zombona nini next time? Ah, mali ngimbone before ngihamba kusasa. Why wena uhamba kusasa? Yes. Hayi bo baba. Samane sodansa kusemhlaba abazi kulana. Uyayizwa leyo nto. Okay, uchaze lo mhla 10 yenzeka kephi event? La mfethu khona event eyenzekayo kwaMashu kanje kama-4 yabo. Akazi nami kanje yini. Mathikithi amasha amathikithi. Mala amathikithi R40 ithikithi, VIP R80. R80 wena ukephi? Sikuthola kephi wena? Ah, dog, sila kwi-general thina. Ngi-general bheka nabantu, bheka nabantu. Tuzo, tuzo, tuzo.